Jutustame selles filmis lugusid Eesti kuldkalakestest läbi aegade. Hetkel näete ekraanil esimest Eestis aretatud kuldkala. Tema nimi on trulling. Eestis leidub veel vaid üksikuid veekogusid, kus trulling elada suvatseb. Hiljaaegu sai temast koguni looduskaitsealune liik. Vähem tutvus trullinguga ootab meid ees filmi lõpuminutitel. Need kalad, keda me järgnevalt helitavalt kuldkalakesteks nimetame, pole seda sõna otseses mõttes. Üks neist, räim, on aga eriti austavasse seisusesse tõstetud. 22. veebruaril aastal 2007 kuulutati räim rahvahääletuse tulemusena Eesti rahvuskalaks. Ajalehe Wall Street Journal ühes 2007. aasta juunikuu numbris avaldatakse niisuguse valiku üle imestust ja kirjutatakse, et tegemist olevat kalaga, keda peale eestlaste mitte keegi ei taha suu sisse võttagi. See on küll asjatundmatu seisukoht, sest räim on olnud sajandeid mitte ainult Eestis, vaid ka Soomes ja Rootsis rannarahva kõige igapäevasem leivakõrvane. Räimeroogasid pakutakse iga päev näiteks Stockholmi südalinnas asuva populaarse söögikoha arvukatele külastajatele. Värsket räime sõi omal ajal peamiselt rannarahvas. Sisemaal tuli leppida soolasilguga. Maarahvas, Eesti rahvas ikka Lõuna-Eesti teab ka ikka mitte räime, vaid silku. Ikka soolasilk on see, mille peal Eesti inimene ja Eesti rahvas üles kasvas. Ja siin nii mõnedki kirjalikud allikad nii-öelda saksa kultuuris ja mujal meenutavad seda, et Eesti maameest võis ära tunda selle järgi, et ta 100 sammu kaugusele haises soolasilgu järgi. Aegade jooksul on meie rannakaluritele ja kalakasvatajatele olnud kuldkala tähenduses erinevad kalade maailma tegelased. Pikka aega oli peamiseks püügi- ja söögikalaks, nagu juba öeldud, räim. 19. sajandi lõpul tekkis jõukamal rahval angerja söömise komme. Angerja püük ja müük andsid rannarahvale head sissetulekut. 4-5 sajandit tagasi olid aga Narva linna elanikele tõelisteks kuldkalakesteks tuuralised. Oleksime võinud niisuguseid kaadreid filmida ka 500 miljonit aastat tagasi. Väidetavalt ei ole tuuraliste välisilmes viimase 500 miljardi aasta jooksul õieti midagi muutunud. Need tuuralised, Siberi tuur, Vene tuur ja Bester, elavad Ida-Virumaal Narva lähedal. Sajandeid tagasi oli tuur Narva jões ja Peipsi järves väga tavaline kala. Tallinna turule viidi isegi 150 kilogrammi kaalunud kalamürakaid. Mais 1966 sattus Muhu saare lähedal püünisesse Atlandi tuur Maria, kelle pikkuseks mõõdeti 2,9 meetrit. Hiiglane kaalus 135 kilogrammi. Maria kaavikut säilitatakse Eesti Loodusmuuseumis. 15. sajandi algusest pärinevad teated ligikaudu sama suurte tuurakalade saatmisest Narvast Tallinna turule. Eesti erinevais paigus tehtud väljakaevamistel on aga leitud mitmesaja aasta vanuseid tuuraliste seljal paiknevaid rombiaid luuplaadikesi. Oli aeg, mil tuur kaunistas koguni Narva linna vappi. Venelased ütlevad selle kala kohta koguni Sarskoja rõõba, saari kala. Juba ammugi on tuur Eesti looduslikest veekogudest kadunud, kuid Eesti soojuselektrijaama jahutusveed sobivad suurepäraselt tuura kasvatamiseks sumpades. Auvere kalakasvatus asub Ida-Virumaal, Vaivara vallas, Eesti soojuselektrijaama jahutuskanalitel. Aastal 2007 ujus sumpades ligemale 55 000 eri vanuses tuuralist, kes kõik kokku kaalusid 80 tonni ringis. Lähematel aastatel soovitakse kogutoodangut kahekordistada ja tulla turule ka musta kaviariga. Kunagine Nõukogude Liit läkitas maailmaturule ligemale 90% musta kalamarja kogusest. Miks seda marja nii kõrgelt hinnatakse? Must kaviar pole mitte ainult väga maitsev suutäis. Seda kasutatakse edukalt teatud juhtudel ka meditsiinis.
Kala üldiselt on ju kasvatatud karpe 10 000 aastat ja forelle aastasadu või ka 1000. Siis tuura kasvatuste elulugu on 5-60 aastat ja seda ei osata teha. Neid tegijaid on maailmas mõni 10. Üks on meil. Marjast kalade väljavõlumisega saab hakkama Anatoli Kokarev, kes alustas tuuraliste hingeelu tundma õppimist juba üle 30 aasta tagasi Venemaa tuurakasvandustes. Aastast 2004 on tema töökohaks Auvere kalakasvatus. Мы получаем икру сами, выращиваем молоть, малька, и вот, пожалуйста, видите, что получается. Сегодня смотрели, какую рыбу отгружали, за 3 года вырастили такую рыбу. Я считаю, это очень хороший результат среди рыбоводов. Tuuralisi kasvatatakse mitmes Euroopa riigis, Prantsusmaal, Poolas, Ungaris, Iisraelis ja mujal. Auvere kalakasvanduse asustusmaterjal toodetakse koha peal. Osaühingule Stirfish kuulub ligemale 100 pealine sugukari, kes on sertifitseeritud ja elektrooniliselt märgistatud. Venemaal hinnatakse tuuraliste väga maitsvat liha tänini kõrgelt. Need 4-5 kilogrammi raskused kalad rändasidki 2007. aasta juuni lõpus Peterburi lähedal asuvasse Venemaa tsaaride kunagisse residentsi Tsarskoje seloosse. Tuurad lasti seal asuvatesse tiikidesse ja huvilistel oli võimalik proovida, kas nad selliseid kalamürakaid ka veest välja tõmmata suudavad. Tuurad mõjuvad kuidagi salapäraselt ja mõistatuslikult. Esimesena uuris tuuraliste anatoomiat Tartu Ülikooli kasvandik, Eestist pärit maailma nimega teadlane, Peterburi Teaduste Akadeemia liige Karl Ernst von Baer. Embrüoloogia rajajana ajalukku läinud mees tegi koos oma lähemate kolleegidega muuhulgas kindlaks, et me kõik oleme kunagi olnud kalad. Nii umbes 6 aega. Meil olid lõpused ja saba ning me elasime vees. See oli siis, kui me varase lootena ehk embrüona arenesime oma ema üsas. Karl Ernst von Baer on teadlane, keda peetakse ihteoloogia rajajaks nii Venemaal kui Eestis. Tema kalandusalased uurimistööd pärinevad peamiselt 19. sajandi keskpaigast, kuid juba enne seda aega kirjutas noor teadlane uurimuse tuurade anatoomiast ja avaldas mitmesuguseid artikleid kalade arenemisloost. Üks tuuralistest, nimelt Siberi tuur, kannab ka tema esmakirjeldaja Karl Ernst von Baeri nime, Aksippenser Baeri. Looduses elab see kala peamiselt Siberi jõgedes ja mõned neist venitavad välja isegi 60. eluaastani. Väga olulised olid Baeri uurimused ka seoses Peipsi järve kalavarudega. 59-aastasele teadlasele tegi aga tsaarivalitsus ülesandeks uurida Venemaa alla käivat kalamajandust nii Peipsi järvel kui ka Läänemerel. Karl Ernst von Baer elas ajal, mille arvati, et kalavarud sõltuvad peamiselt Jumala tahtest. 1850. aastate algul korraldatud 3 ekspeditsiooniga Peipsile tegi Baer siiski kindlaks, et võib-olla rohkem kui Jumala tahe põhjustab kalasaakide vähenemist peamiselt 2 asjaolu. Massiline püük kalade kudemise ajal ja kalamaimude püük hästi peenesilmalise noodaga. Kuivatatud ahvenamaime veeti Peipsi äärest Pihkva oblastisse ligemale 3000 tsentnerit aastas. Baer märgib Pihkva ekspeditsioonide aruannetes, et pääsud kudemispaikadesse on püügivahenditega niivõrd tihedalt suletud, et ükski kala ei saa läbi. Piiramatu tindipüügi tõttu oli isegi latikas üliharuldaseks muutunud. Mõnes Peipsi piirkonnas oli see laialt levinud kala peaaegu täielikult kadunud. Baeri 4 Peipsi ekspeditsiooni andsid ka konkreetse tulemuse. 1859. aastal võeti vastu Peipsi Pihkva kalapüüki piirav määrus. Sellest määrusest on aga tunduvalt olulisem tegelikult miski muu. Peipsi ekspeditsioonidelt kogutud tähelepanekud ajendasid Baeri sõnastama seisukohti, mis on saanud tänapäeval levinud ökoloogilise või rohelise mõtlemise aluseks. Baeri ekspeditsioonidele järgnenud 1,5 sajandi jooksul on Euroopa suuruselt 5 järv läbi elanud väga erinevaid aegu. Peipsist, kunagisest Tindi ja Latikajärvest on tänaseks saanud Ahvena ja Kohajärv. Käesoleval ajal on Peipsi järv ainus Euroopa Liidu territooriumil paiknev siseveekogu, kus toimub kutseline kalapüük.
Peipsi unikaalsus ja ainulaadsus olid ka üheks põhjuseks, miks Europarlamendi kalanduskomisjoni liikmed juunis 2007 Eestit külastasid. Enne järvele minekut kutsuti ajakirjanikud aga pressikonverentsile. Sissejuhatavad sõnad ütles põllumajandusminister Helir-Valdor Seeder. Eestil kui mereriigil ja kalandusriigil on ka omad erisused võrreldes paljude teiste Euroopa mereriikidega ja mitte tavaline ei ole see, et näiteks siseveekogudel toimub kutseline kalatükk. See on üks meie erisustest, ka kalatöötlemine, konservitööstus ja palju muud. Nii et ma arvan, et selle reisi jooksul saavad paljud meie probleemid ja rõhuasetused ka Euroopa Komisjoni liikmetele, Euroopa Parlamendi liikmetele selgemaks ja paremini mõistetavaks. Eesti rannikumeres ja siseveekogudes toimuv kalandus on jaotatud 8 piirkonnaks. Üheks olulisemaks neist on Peipsi regioonis toimuv kalapüük. Eesti kalanduse strateegias aastateks 2007–2013 on ette nähtud üsna suured Euroopa Liidust tulevad toetussummad kutselise kalapüügi edendamiseks nii rannikumeres kui Peipsi järvel. Europarlamendi delegatsiooni viibimine Peipsil võimaldas eurorahade üle otsustajatel paremini mõista, miks peab Eesti Peipsil toimuvat niivõrd oluliseks. Peipsit iseloomustab veel asjaolu, et järve keskosas kulgeb Eesti ja Venemaa vaheline riigipiir. See tähendab aga seda, et igal aastal toimuvad üsnagi keerukad ja pingelised läbirääkimised püügikvootide kehtestamiseks. Püügikvoodid määratakse kindlaks tulenevalt teadlaste uuringutest ja nende põhjal tehtud ettepanekutest. Missugused siis on täna Peipsi järve kalavarud? Kõige tähtsamate püügikalade varu on küllaltki heal tasemel. Ma mõtlen siin eelkõige siis koha ja haugi ja ahvenat ja ka kõige tähtsamad need siseturude kalade varu on küllaltki ütleme keskmisel või heal tasemel. Ma mõtlen siin eelkõige latikat ja särge siis. Ja. Aga need kunagised Peipsi tunnusliigid nagu rääbis ja siig ja viimasel aastatel ka nüüd see tint natuke ära kadunud siin. Nende kalade varu on nüüd muidugi natuke halvemas seisus ja siin on põhjuseks eelkõige need ebastabiilsed keskkonnatingimused viimastel aastakümnetel. Nende kalade sigimiseks eelkõige ja muidugi on siin teiselt poolt on ka röövkalade arvukus järvest tõusnud, seal on ka toidu konkurents ja seeläbi siuke kiskja ja saaklooma suhted seal taga. Kui akadeemik Bär oleks koos Europarlamendi saadikutega Peipsil teaduslikku püüki pealt vaadanud, oleks kunagine Peterburi Teaduste Akadeemia liige arvatavasti nähtuga enam-vähem rahule jäänud. Ahvena maime ei püüta siin juba ammugi. Eesti ja Venemaa valitsuste poolt kehtestatud püügikvootidest kinnipidamist jälgitakse mõlemal pool riigipiiri. Püünistesse sattunud alamõõdulised kalad loobitakse reeglina tagasi. Täna on probleemiks pigem see, et kutseliste kalurite tegevus Peipsi järvel on surutud ajaliselt väga kitsastesse raamidesse, mistõttu suurel osal aastast pole kutselistel kaluritel järvel midagi teha. Ent elu tahab elamist, peret toitmist, maksud maksmist ja laenud teenindamist kogu aasta vältel. Õnneks leidub Peipsi ääres ettevõtjaid, kes on võtnud suuri riske, kes on saanud Euroopa Liidust tõhusat finantstuge, kes on uuendanud laevastikku ja püstitanud siin kaasaegseid tootmishooneid. Üks niisugune mees on Fjodor Pleshankov. Meiega osalesime selle Sapardi programmiga, me vaatasime näiteks plastikpaadid, mis meil olemas, kõik on ostetud Sapardi programmi abiga ja tänavu aasta me peame veel üks alus saama, et praegu ehitatakse. Raudlaevad ka vastavad, ühesõnaga kalastekaluri laevastik täielikult vastab euronõuetele. No need hooned, kus see töö praegu siin käib, on ka Euroopa Liidu rahadega tehtud? Jah, Euroopa Liidu abiga tehtud. Jah, see on tehtud 5 aastat tagasi, et sellele kala vastuvõtupunktile nüüd aktsepteeritud ja omistatud selle euronumber. Ta on veterinaaride järelevalve all, et praegu kõik on nagu peakski olema. Järgmiseks sammuks on kalalossimise kai pikendamine 40 meetri võrra ja laevade tankla väljaehitamine. 6 miljoni krooni suuruseks investeeringuks taotletakse raha Euroopa Liidu fondidest.
Arvatavasti on Fjodor Plesankov võtnud suuri riske ka seetõttu, et ta tunneb kohalikke olusid ja võimalusi põhjalikult. Mees on pärit perekonnast, kus kaluriametit on peetud põlvest põlve. Minu teada mina olen selle kolmas põlvkond niimoodi. Vanaisa oli siis, minu vanaema oli kalur ja kus nad vanasti käisid nii, püüdsid sügisel ja talvel Peipsis ja kevadel, aga suvel, kuna vanasti oli kala saada väga raske, mõõraid ei olnud ja siis nad käisid laadogas võrkudega püüdmas. Aeropaadidega, et see on jube töö. Kui nad ikka seletasid ja rääkisid seda rändamistee, siis tõesti niimoodi, et võiks pisarad välja tulla seal tõesti niimoodi. Aga elasid. Eesti kalanduse strateegia aastateks 2007–2013 üheks oluliseks eesmärgiks ongi traditsioonilise rannakalanduse konkurentsivõime tagamine. Rannakalanduse käekäiku on oluliselt mõjutanud turgude avanemine 1990. aastate algul. Eesti kalurite kuldkalakesteks muutusid koha ja ahven. Koha ja ahvena filee on seda tänase päevani, sest selle eest makstav hind Šveitsis, Itaalias, Saksamaal ja mujal on kodumaise turuga võrreldes tunduvalt kõrgem. Eestlase toidulauale jõuavad sagedamini forell ja lõhe, kalad, kelle käes oli kuldkalakese positsioon enne koha ja ahvena ajastu saabumist. Rahvarohketel laatadel on kõige lihtsam kindlaks teha, kuivõrd kalasööja rahvas me veel oleme. Kunagi tunti eestlast 100 sammu kauguselt soolasilgu lõhnast. Missugused hoiakud iseloomustavad meie toidulauda täna? Kalakonserve süüakse vähem, küll aga saab nendega edukalt sügisel Palamuse laadal kabet mängida. Laadal püsti pandud Eesti Kalaliidu telgikujundus annab aga teada, et kala teeb head. Kas kala on teie toidulaual niisugune sagedane toit? Tahaks, et oleks räim, ma mõtlen, aga vähe saab. Järgmine laadaline ütles, et ta sööb kala vähemalt kord nädalas. Aga missugust kala? Silku, siis lesta, ahvenat, kõike, mis pakutakse koha, mida parasjagu saada on, mida kalamehed toovad tõstama külje alt. Pärnu lahest. Kas kala on teie toidulaual sagedane? On. Mitu korda nädalas? Ma arvan, et paar korda nädalas ikka sööme kala. Ja mis on kõige sagedamini? Kõik niisugused head õrgutavad kalad ikka. Odavat kala ei söö hästi. Niisiis värske räime ja soolasilgu kõrvale on eestlase toidulaual püsiva koha hõivanud ka kallimad kalad, lõhe ja forell. Koha ja ahvenafilee on aga Eesti tarbija jaoks liiga kallis. Arvatakse, et eestlane peaks sööma kala sagedamini. Asjatundjad kinnitavad, et rohke kala toiduks tarvitamine võimaldab vähendada riski haigestuda südame ja veresoonkonna tõbedesse. Kindlasti peitub terake tõtt ka Eesti Kalaliidu loosungis. Kala teeb ilusaks, tugevaks ja nutikaks. Rasedatele naised peavad sööma kala, et siis pidid ilusad lapsed tulema. Ja teine selline legend on see, et lõhes eralduvad igasugused vitamiinid ja need pidid lihtsalt siluma näonahka ja üleüldse nahka. Teine on ka nii, et kala pidi väga mõjusad on happed, mis mõjuvad väga hästi vaimsele tegevusele. Et meie nagu siuke üheks lõuganiks on, mis mul selja peale kirjutatud on, näete, ilusaks, targaks ja tugevaks. Eesti taasiseseisvumisele järgnenud aastatel on rannakalurid pidanud kohanema kiiresti muutunud oludele. Tundub, et tänaste kalavarude ja kaasaegsete püügivahendite juures on seesugune rannakalurite vägi võib-olla isegi liiga suur. Mõnedki kutselised kalurid pole kõrgendatud nõudmistele ja karmile konkurentsile vastu pidanud ning on teistele jahimaadele lahkunud. Pärnu ja Suudmes asuv aktsiaselts Japs on näide firmast, kus on suudetud ajaga sammu pidada ja on oldud tugevamad kõikvõimalikest raskustest. Mida kõike rannakalanduses arvestada ei tule? Kapriisne ilmastik, poliitilised tõmbetuuled, turusituatsiooni kiire muutumine, räimesõjad Eesti ja Läti vahel, püügikvoodid, iga-aastane püügiõiguse taotlemine. Aktsiaselts Japs on üks neid firmasid, kus ellujäämise kursus on edukalt läbi tehtud. Arvet Sooviku juhtimisel
on kaasaegsele tasemele viidud nii kalade püük kui töötlemine, nii kalatoodete valmistamine kui nende turustamine. Kasutatakse moodsaid ja loodusesõbralikke püügivahendeid. Tegemist on ainsa firmaga Eestis, kus räime fileeritakse kõrge tootlikkusega seadmetel. Aastaringselt tagatakse stabiilne töö ligemale 100 Pärnu linna ja maakonna elanikule. Aktsiaselts Japs ekspordib kala ja kalatooteid Euroopa Liidu riikidesse, Šveitsi, Austraaliasse ja USA'sse. Mis saab firmast lähitulevikus? Kindlasti vaja areneda turul püsimiseks, et kindlasti jääb konservatiivne liin, kus me toodame jahutatud kala lääneturule ja teine on kindlasti, me üritame rohkem vääristama toodet, et kala vääristamise kõige parem näide, mis me praegu oleme teinud, on siis suitsuangerja filee, et me oleme teinud enne tarbijat juba maksimaalselt suure hulga tööd, et ta on saanud valmis toota oma lauale. Trend on ikkagi, kuna elu on kiire, on mugavastoodetele. Ja teine on siis räimerullid, et on ahjuvalmis toode, kas pannakse grillile või siis küpsetatakse ahjus. Koha ja ahven, mis fileerituna saadetakse peamiselt Euroopa turgudele, püütakse Pärnu ja Liivi lahes ning Peipsist. Suitsetamiseks ja fileerimiseks kasutatav angerjas tuleb aga Võrtsjärvest. Võrtsjärv on üks Eesti 8 kalamajanduslikust regioonist. 1990. aastate lõpus hakkas Salu külas asuvas Sootalus angerjamaimude ettekasvatamisega tegelema Raivo Puulits. Ta kasvatab maime hoonesse mahutatud 24 vannis. Kevadel basseini toodud klaasangerjad lastakse vette sügisel. 4-5 aastaga kasvavad nad vähemalt poole meetri pikkuseks. 2007. aasta juunis Eestit külastanud Europarlamendi kalanduskomisjoni liikmed tutvusid ka Võrtsjärve ääres asuva järvemuuseumiga ja said ülevaate Jõgevamaal paiknevast Härjanurme kalatalust. Firma omanik ja tegevjuht Aarne Liiv näitas külalistele forellitiike, rääkis kasvanduse kujunemisloost, praegusest majandustegevusest, ettevõtte arenguplaanidest ja Euroopa Liidult saadud toetustest. Meie 8,5 miljonilisest projektist peaaegu pool maksis Euroopa Liit koos Eesti riigiga kinni. Ja see oli päris suur toetus, tõenäoliselt seda ehitust ma poleks ette võtnud võib-olla veel mitu aastat. Härjanurme kalatalu tiikides kasvab umbes 20 tonni karpkala, forellide aastane juurdekasv ulatub 120 tonnini. Tunduvalt väiksemates kogustes, peamiselt asustusmaterjaliks Rannikumere ja Peipsijärve kalavarude rikastamiseks, kasvatatakse siinsetes tiikides siiga ja koha. Need on põnevad kalad. Ega koha on ahvenaline, ta on maitsev, ta on väga maitsev, ta on, ma ei tea, kas sama maitsev kui ahven või veel maitsvam, teda on mugavam süüa, sest ta on suurem. Aga ta on püüdmise spordikalana, on ta päris põnev, aga teisalt jälle venelane ütleb koha kohta, et turakak sudak, eks ole, tähendab, kuivõrd ta on selline, tema käitumises on kohati mingit lollakust ja joinakust ja meres on natuke teistsugune koha, kui on järvedes. Kui näiteks on Võrtsjärves või Peipsis. Peipsi koha on natuke jässakam. Nagu tundubki niimoodi, mida suurem veekogu, seda saledam on kala. Ja koha sööb on pisikest saakobjekti, tal on suu ja suhtelt väike. Ja tal on neeluava väike. Ja sellepärast on ta nagu parem veekogude sanitär haug, kes on nõus ka endalt suuruse alla neelama. Ja see on nagu erigene mõttetu. Härjanurme kalatalu mõnes basseinis ujuvad ka maailmameres juba üliharuldase Atlandi tuura eksemplarid. Teise maailmasõja eel püüti neid 50-60 tonni aastas ehk umbes 1000 kala. Nüüd arvatakse, et Atlandi tuurasid on üldse järel kõigest alla 1000 isendi. Härjanurme kalatalu nendes tiikides elavad vähid. See on ainus koht Baltikumis,
kus vähikasvandustele asustusmaterjali saadakse. Härjanurmes alustati jõevähkide kasvatamist 1996. aastal. Jõevähk on Euroopas, eriti Skandinaavias, kõrgelt hinnatud vähiliik. Haruldaseks on ta muutunud aga tervel kontinendil. Härjanurmes tehtava aretustöö eesmärgiks on saada kiirekasvulisi, terveid ja ilusaid jõevähke. Siinseid vähitiike täidab üksnes kaevuvesi, mistõttu Härjanurme vähid on vabad igasugustest haigustest ja parasiitidest. Eluring on selline, et seeme pannakse mulda, ehk see paarumine, see on sügisel, oktoobri lõpus, alles juuli alguses või juuni lõpus kooruvad väiksed vähipojad marjast. Ja siis me need kasvatame kas 1 aasta, siis on nad 2-3 sentimeetri pikkused või siis rohkem. Päris laua peale panemiseks peab vähk kasvama 5-6 aastat tegelikult, kui me tahame saada korralikku 11-12 sentimeetri pikkust vähki. Eestis on vähehaaval laienenud huviliste ring, kes soovivad alustada vähikasvatusega. Need vähid sõitsid 2007. aasta sügisel Viljandimaale. Loodetavasti ootas need ees puhas vesi, rikkalik söögilaud ja asjatundlik omanik. Eestimaa muutlik ilmastik on midagi niisugust, mis põhjustab peavalu ka kui tahes suurte kogemustega kalakasvatajale. 2007. aasta suvi tõi Härjanurme kalatalusse mitu närve söövat nädalat. Ka see aasta oli meil veevaene ja suhteliselt kuum. Aasta oli justkui tagurpidi pööratud, et kui tavaliselt on kõige kuumem kuu juuli, siis sel aastal oli august. Augustis me saime ainult 60% sademete normist, järelikult vett oli vähe, see oli probleemiks ja samas 4 kraadi peaaegu oli kuu keskmine temperatuur kõrgem, kui on tavaline norm. Juunis 2007 külastas Härjanurme kalatalu Taani firma Biomaar ekspert Anders Andreasen. Eestit korduvalt külastanud taanlane teab, et talvel katab siinseid kalatiike mitu kuud jää, südasuvel aga tõusevad temperatuurid pahatihti kala kasvatamiseks liiga kõrgeks. Seetõttu soovitabki Andreas viia seal, kus vähegi võimalik, kalakasvatus katuse alla. Võimalik, et millalgi tuuakse kalad sisse ka taolistesse, kunagi veiste pidamiseks kasutatud hoonetesse. Me jätkame nüüd filmi julgete mõtete maailmas. See tähendab seda, et leidub inimesi, kes arvavad, selline kunagi ehitatud veiste noorlooma laut võiks väga hästi sobida ka forellide kasvatamiseks. Ja Sivar, kas see on tõesti ainult niisugune fantaasialend või kunagi osutuda võimalikuks, et siin ongi forellide kasvatamise tiigid või mingid muud anumad? Kindlasti on need tiigid siin varsti valmis. Tehnoloogia on tänapäeva kõige moodsam tehnoloogia kalakasvatuseks, ehk siis retsirkulatsioonisüsteem, mis siis tähendab, et vett kasutatakse korduvalt, põhimõtteliselt üht ja sama vett ja värske vesi tuleb peale kõik puurkaevudest. Uurisime, millised on siin põhjaveevarud ja siis sealt edasi juba tegime nii-öelda need kontrollpuurkaevud koos vee väljapumpamistega, et näha, milline see veereserv on ja kuidas see mõju on ka ümberkaudsetele kaevudele, et me ei saa ka küla ilma veeta jätta loomulikult, et me peame ka oma naabritega arvestama. Ja aga meil õnneks on selgunud, et veeressurss on siin täiesti piisav ja tänased 2 puurkaevu peaks meil kuni 5 liitrit sekundis vett andma, mis on täiesti piisav meie farmi toimimiseks. Tulevane kalafarm asub Tallinnast kiviviske kaugusel. Ettevõtjad on forellide kasvatamisega looduslikes veekogudes tegelenud juba ligemale 15 aastat. Sivar Irval ise alustas juba aastaid tagasi maailma ühe suurema kalasöötasid tootva firma Biomaar toodangu maale toomisega. Seda kalasööta kasutab enamik Eesti forellikasvandusi. Biomaari kliendiks on ka Priit Lulla. Maaülikoolis kalanduse erialal diplomi saanud noormees on Saaremaale rajanud kõikide aegade esimese vee korduvkasutusega forellikasvanduse Eestis. Siin selle katuse all ongi muutunud
julged mõtted tegelikkuseks. Nendes voolukanalites liikuv vesi pärineb Saaremaa paesest pinnasest. Kalade eluks vajalik vesi läbib biofiltrid ja suunatakse nendesse kanalitesse tagasi. Nii ongi võimalik kasvatada kalu aastaringselt ja eemal looduslikest veekogudest. Kalakasvataja ei pea kartma isegi mitte karmide talveilmade saabumist. See kalakasvandus hakkas toimima alles 2006. aasta detsembris. Poole aastaga Tühermaale tekkinud kasvandusse toodi kalad Soomest. Esimesed tonnid toodangut veeti forellipüüki pakkuvatele turismifirmadele. Missugused on siis niisuguse otse põllu peale rajatud katusaluse kalakasvanduse kõige suuremad eelised? No kõige suuremaks eeliseks on see, et ma saan kala kasvatada aastaringselt. Mul ei toimu talvist kalade talvitamisperioodi. Ja seetõttu on siis kala juurdekasv aastas suurem. Teiseks suureks eeliseks on ühtlane temperatuur, mis siis tagab kalale maksimaalse juurdekasvu. Et ei ole suvel kõrvetava päikesest tingitud kõrget veetemperatuuri ja talvel külmast tingitud jäistemperatuuri. Täna ongi Eestis probleem kalakasvatajal just sellega, et nad ei suuda oma toodanguga stabiilselt oma partnereid varustada. Ja kui seda ei suuda, siis mingitest lepingutest suuremahulistest ei saa ju rääkida. Et see retsirkulatsioonisüsteem ongi see eelis ja mina näengi jagu seda võtitust Eesti jaoks selles süsteemis. Priit Lulla rajatud kalakasvanduses on vähemalt 75% veest korduvkasutatav. Tunduvalt vähem ohustavad katusalust kalakasvatust ka mitmesugused haigused. Keskkonnasäästlikkus tuleneb sellestki, et väikestel pindadel ja suhteliselt vähese veekuluga on võimalik kasvatada suuri kalakoguseid. Niisugused farmid on laialt levinud näiteks Saksamaal, Soomes ja Taanis. Aastane forellitoodang ulatub Taanis 40 000 tonnini. Eestis kasvatatud kalakogus tundub selle kõrval võrdlemisi tagasihoidlik, kõigest 500 tonni aastas. Toodame kasvandustes punast kala ligemale 80 korda vähem, ehkki pindalalt on Eesti pisut suurem kui Taani. Eesti looduslik veeressurss on aga koguni 3 korda suurem. Euroopa Liidu kalakasvatusmaades on veeressurss kalade tööstusliku tootmise suurendamiseks kas ammendunud või ammendumas. Näiteks Taani suudab oma toodangut tõsta vaid kasvatustehnoloogiat intensiivistades. Taani riiklik arengukava koondnimetusega Sinine revolutsioon käivitati aastal 2002. See näeb ette suurendada Taanis kasvatatava kalakogust lähematel aastatel 50 000 tonnini aastas. Tähelepanu väärib ka asjaolu, et ligikaudu 80% Taanis kasvatatud kalast eksporditakse. Eesti kalanduse arengukava aastateks 2007–2013 on esimene riiklik arenguprogramm, milles on kindel koht ja rahalised vahendid ka kalakasvatuse kui majandusharu toetamiseks. Eestil on head eeldused saavutada arvestatav positsioon mageveeliste kalade kasvatamises kogu Euroopa mastaabis. Lisaks vikerforellile on võimalik kasvatada ka ahvenat ja koha, siiga ja tuura, säga ja paljusid teisi liike. Seejuures tuleks eelistada suurtootmisele suunatud investeeringuid. Eesti kalanduse arengukavas aastateks 2007–2013 nähakse ette veeviljeluse arendamiseks 100 miljonit krooni. Rannakalanduse jätkusuutlikkuse tagamiseks ja kalurikülades sajanditega kujunenud traditsioonilise eluviisi säilitamiseks suunatakse aastatel 2007–2013 ligemale 1 miljard krooni euroraha. Eriti oluline on rannakalanduse käekäik näiteks meie väikesaarte, Kihnu ja Ruhnu elanikele. Meil on kusagil 250 tööealist inimest ja nendest siis tubli kolmandik ikkagi peaks oma elatise teenima kalandusega. Kihnu vallavalitsus loomulikult püüab nii palju, kui on võimalik Kihnu kalurkonda toetada. Me saame neid küll õige vähe aidata. Näiteks Kihnu regionaalprogrammis nõukogu, mille liige mina vallavanemana ka olen, nägime ette Kihnu kultuuri säilimise seisukohalt ühe olulisema probleemi, siis kalanduse jätkusuutlikkuse. Ja
need mehed, kes ei ole kalurid, need on veel ka meresõitjad ja üldiselt Kihnu poisid on merekoolides kuuldavasti üsna hinnatud õpilased, sest nende see suhe merega on teistsugune ja meretunnetus teistsugune ja üldse merel töötavad ja palju merd sõitvad inimesed, nende elutunnetus on teistsugune kui päris maismaal. Oleksime kindlasti igavamad ja vaesemad, kui meie keskel poleks mehi, kel näiteks isikupärased kalarookimise nipid koos emapiimaga selgeks saanud. Võta kala kätte, ilusti. Niimoodi. Kui on näppu palju viis, kui on üle, ära kunagi ära lõika. Võta alad kätte kala. Lõikad kõrgelt läbi. Niimoodi, ilusti. Ja täpselt 2 uime vahelt. Näiteks selle suure kalal on ju. Kui läheb mööda, siis laseb tal puruks kõhu. Niimoodi. Näe, ongi imelihtne, nii kui värvitelevisioon. 3 sammust lükkad ära pealt, ilusti, täpselt. Ja see on operatsioon öö ja suurikud teised seiklused. Rass! Operatsioon Lätikas on praegu? Jaa. Peab hea nugaga olema. On. Täpselt. Üks on tehtud, teine operatsioon kõige hullemad pea lõikamine. Aga kala veedakse, on pea, kaasa lõikam, kohe pea pooleks on ju. Siis ta on defekti. Kuule, Jaak, sul on veel luisku ei ole? Olemas. Siit, vaikselt. Üles. Kes tunnevad põhjalikult kalade soolamise ja suitsetamise suuri ning väikeseid saladusi, kes ilusal suveõhtul mereäärse kiviaia najale nõjatavad ja merejutte pajatavad. Vanemad pojad on kalurid ja noorem tütar hakkas ka kaluriks. Ta oli kauplusjuhataja siin ja lapsed läksid kooli ja terve päev õhtust hommikuni olema seal ei saa olla, aga meil saad ikka teine päev kodus olla ja ikka nendega koos olla rohkem. Rannapüük on Eestis üks iidsemaid tegevusalasid. Noori mehi näed paatides suhteliselt harva. Ja kui näedki, siis just seal, kus kasutusel uued paadid ja kaasaegsed püügivahendid. Sellegi poolest pole kaluri elu mitte kunagi olnud meelakkumine. Ajal, mil tööturul on suur valikuvõimalus, lähevad paljud kalurihingega noored mehed merest kaugemale tasuvamat ja kergemat ametit õppima. Ruhnurannikule siiga püüdma tulevad nad võib-olla ainult puhkusel olles või nädalavahetuse sisustamiseks. Muide, Ruhnu saare lähedal on Eesti parimad siiapüügikohad. Mitmesugused märgid näitavad, et pikemas perspektiivis muutub rannakalandus teatud mõttes jahinduse sarnaseks. Meie igapäevasel toidulaual kõrgelt hinnatud kala toodetakse üha enam kasvandustes. Kutseliste ja püügiõigust omavate kalurite arv lähematel aastatel tõenäoliselt väheneb veelgi. Ikka sagedamini hakkab rannakalur pakkuma mitmesuguseid teenuseid. Viib kalastada soovija merele või järvele, pakub kalade grillimise, suitsetamise ja ööbimise võimalusi. Esimesi samme samas suunas astutakse ka Peipsi kaldal ja meie maa teistes randades. Pole kahtlustki, et Eesti rannakalandus ja elu rannakülades oli, on ja jääb. Tänane ilm on kalapüügiks sobiv? Sobib ikka, soe ja... Aga võib-olla kala tahab külmemat? Kala tahab kõvad lained, siis kala tuleb rohkem. Aga lainet ei ole, siis kala vähem tuleb. Iga kala tahab oma tuul. Täna on ju puhta vaikne, aga teil on laev koha täis. Aga oleks torm, siis kala oleks rohkem. No, siis ei seisaks see laev vee peal enam? Seisab küll, see kannatab või 10 tonni juba. Igaüks võib tulla siia või sinna kuhu poole, et kus parasjagu kala on, sinna minnakse. Et täna tundub, et on siin meie juures, et ei tea, mis homme teeb, võib-olla peame siit 20-30 kilomeetrit sõitma veel mujale. Aga no, missuguste märkide järgi nagu kalurid peavad otsustada, et kas siin tasub proovida või mitte? See vist jääb saladuseks. Eks iga kalamees teab ise, kus ta selle kalale jääb. Ja, eks ta on natukene niisugune loterii mängimise moodi asi? Ja kindlasti, väga suur. Õnne on ikka väga tähtis siin kalapüügi jaoks. Kuuvaasid loevad ka selle kalapüügile.
see näitab, et vanas kuus võib võrkudega rohkem kala saada, vaat siis kala on kuidagi nagu elavam või mis rohkem liigub või. No seisev püünisses ta peab ise sinna minema, no traal on teine asi, see juba seal tal pole pääsu kusagil, aga no seisev püünisses on nagu mõrrad ja võrgud ja räime seisev noodad ja no seal peab kala ise sinna minema. Pikemas perspektiivis muutub Eesti kalanduses üha olulisemaks arvatavasti vesiviljelusega seonduv. Kvaliteetsete valkude tootmisel on kalakasvatuse efektiivsus märgatavalt suurem kui loomakasvatuses. Mitte ükski põllumajandusloom ega lind ei suuda juurde võtta 1 kilo söödaga 1 kilo. Tähendab, et 1 kilo juurdekasvuks kulub forellil 1 kilo sööta. Loomulikult ma ei halvusta ei liha söömist ega veise kasvatamist. Aga kui mõelda tuleviku peale ja mõelda, et mida nüüd tuleks nagu mõistlikum arendada, siis kindlasti ei saa olla kahtlust. See on kala. Kui palju näiteks looduslikes veekogudes haug või mõni teine kalaliik vajab toitu selleks, et 1 kilogramm oma kehakaalu suurendada? No näiteks 10-aastane haug, see vajab 1 kilo juurdekasvuks 15 kilo kala, värsket kala. No selline noorem kilone haug, temal kulub 5 kilo umbes. Kohal natuke vähem. 1 kilo forelli tootmiseks kulub umbes 1,8 kilo värsket kala, värsket väheväärtuslikku kala. Tõesti, see ilma kalajahuta ja õlita seni ei ole saadud. Kalasööda tootmine väga tormiliselt liigub selles suunas, et kala oleks vaja veel vähem kui 1,8 kilo. Et seda järjest rohkem asendatakse taimsete valkudega. Aga ometi, kui mõelda ressursi säästlikule kasutamisele, siis kahtlemata kasvatatud kala kulutab seda ressurssi ehk looduslikku kala, kulutab mitu korda vähem. Arvutused näitavad, et kalakasvatuse efektiivsus on kõrge. Teaduse ja tehnoloogia areng arvatavasti tõstavad kalakasvatuse kasutegurit veelgi. Seetõttu võib arvata, et Eesti tuleviku kuldkaladeks on just need, kes kasvandustes elavad. Olgu nendeks siis forell või tuur, karp või koha, siig või ahvel. Nüüd aga filmi algul lubatud selgitus Eesti kõigi aegade esimese tõelise kuldkalakese kohta. Tegemist on trullinguga. Aga nüüd see on selline huvitav trullingu mutatsioon, mida maailmas seni on registreeritud või kirjeldatud ainult 2 korda. Ja see on väga huvitav leid. Ma olen selle 4 kalaga, mis me kunagi oma tiikidest saime, nii-öelda punane trulling või kuldkala. Et selle aretamisega olen nüüd tegelenud 10 aastat ja nüüd on meil 100 punast kala, punast trullingut ehk kuldkala. Ja ilmselt tuleks 2-3 põlvkonda veel neid kalu kasvatada, et lisada juurde võõrast verd tavalisest trullingust, et see kala oleks vastupidavam ja elujõulisem. Rääkides Eesti kuldkalakestest läbi aegade, püüdsime anda ettekujutuse Eesti rannakalanduse ja vesiviljeluse tänasest seisust ning lähituleviku suundumustest. Eesti Põllumajandusministeeriumi teised Eesti kalandust suunavad ametkonnad tunnetavad selgesti neil lasuvat vastutust. Elame meie planeedi kõige enam reostatud merekaldal. Oleme mitmekülgse, kuid kergesti haavatava elustikuga siseveekogude kasutajad. Selge on see, et ei saa olla niimoodi, et peale mind tulgu või veeuputus. Me oleme võib-olla pahased küll, et meil ei nagu jätku ja meil ei ole seda, aga kui on ikka pandud müügikeellud peale kalade pudemise ajal. Ma olen näinud niisuguseid kohutavaid filme, mis näitavad näiteks kuulsates Kamtšatka rajoonides, kus on siis lõhelised lähevad pudemisele ja kuidas siis võetakse lihtsalt kalad, visatakse välja, võetakse mari ära. Et see on niisugune tunne, et inimene elab ainult tänase päeval. Ma saan aru, võib-olla neil on tõesti raske elu, aga siis peab valitsus tegutsema, et need inimesed saaksid tööd. Aga niimoodi teha, niimoodi suhtuda loodusesse, peaasi, et kui mina elan.
Hea ülevaate Euroopa ja maailma kalanduses toimuvast annavad rahvusvahelised kalandusmessid. Need kaadrid filmisime maailma ühel suurimal, igal kevadel Brüsselis avataval messil. Siinne hiiglaslik kalaturg tõmbab ligi 10 000 huvilisi ja on kujunenud maailma kalandussektori aasta tähtsündmuseks. Tavaliselt tuleb kohale üle 1500 firma, rohkem kui 70 riigist. Eestit esindas Brüsselis Eesti Kalaliidu organiseeritud 2-korruseline rahvusstend üldpinnaga 170 ruutmeetrit. Siin tutvustasid oma tooteid ja arendasid kontakte mitukümmend Eesti ettevõtet. Messil osalemise eesmärgiks on Eesti kalaettevõtete ekspordivõime suurendamine ja ekspordigeograafia riskide maandamine. Viimastel aastatel on Eesti eksportinud mitmesuguseid kalatooteid peamiselt Euroopa Liidu riikidesse. Aastas ekspordib Eesti kalatooteid hinnanguliselt 3 miljardi krooni eest ja need jõuavad 70 riiki. Euroopa Liitu mineva ekspordi väärtus on 1,8 miljardit krooni. Suur osa Eesti kalast veetakse Venemaale ja Ukrainasse. Kalanduses valitseb äärmiselt terav konkurents, mistõttu uute ekspordipartnerite leidmine pole kuigi kerge. Mida teeb Eesti selleks, et konkurentsis püsida, et oma kalaettevõtete positsioone tugevdada? Eesti Kalaliidu juhataja Valdur Noormäe sõnul on rahvusvahelisel turul kõige hinnalisem kaup usaldus. See tähendab, et kala peab jõudma kohale kokkulepitud ajaks, kokkulepitud kogustes ja kokkulepitud hinnaga. Elame mitmes mõttes pöördelisel ajal. Hoolimata kõikvõimalikest kaitsemeetmetest vähenevad maailma kalavarud siiski järjekindlalt. Üha enam nähakse väljapääsu vesiviljeluse arendamises. Vee korduvkasutusel põhinevad uued tehnoloogiad võimaldavad rajada kalakasvatusi kõikjale, kus leidub piisavalt põhjavett. Vesiviljeluse võimaluste avardumine ja kalakasvanduste toodangu suurenemine vähendab oluliselt survet nii maailmamerele tervikuna kui ka Läänemerele. Ja üldse ma arvan, et kalakasvatus pikemas perspektiivis on väga perspektiivikas nii Eestis kui väljaspool Eestit ja kui natukene nüüd utoopilises laadis filosofeerida, siis kunagi ju ka inimene nii-öelda liha otsis metsast noole ja püssiga ehk jahtimine oli peamine võimalus, kuidas liha lauale saadi. Tänaseks see ju peamine võimalus ei ole, tänaseks on see hobi jahil käimine ja põhiline liha tuleb nii-öelda loomakasvatusest. Sama võib juhtuda pikas perspektiivis kalandusega, et kui me räägime, et täna põhiliselt kala tuleb lauale kalapüügist, siis kaugemas tulevikus võib see proportsioon muutuda ja põhiline kala inimese lauale võib tulla just nimelt kalakasvatusest, vesiviljelusest, mitte enam kalapüügist. Et kindlasti kaugem tulevik selles suunas liigub.
No rääkides vesiviljelusest, me täna Eestis ringi sõites näeme üsna palju niisuguseid majandeid või kalafarme, kus käib vähemalt kõrvaltvaataja poolt vaadatuna üsna vilgas tegevus. Kuidas võiks hinnata tänast seisu Eesti vesiviljeluses? Eesti vesiviljeluses või kalakasvatuses on jah, päris palju neid ettevõtjaid, kes kalakasvatusega tegelevad, aga need ettevõtmised on suhteliselt väikese mastaabilised. Tähendab, et mahud on väikesed ja nende efektiivsus ei ole suur ja tulenevalt väikestest mahtudest ei suudeta ka stabiilset varustuskindlust luua siis kas kaubandusvõrgule või nendele, kes edaspidi juba selle kasvatatud kalaga peaksid tegelema. Me oleme mitmekordistanud võrreldes eelmise aasta finantsperioodiga toetust vesiviljelusele. Me oleme päris mitmekordistanud, nii et see on meie jaoks prioriteet ja me soovime, et selles valdkonnas oleks suuremat ja kiiremat arengut. Kui suured need toetused on ja missuguste eesmärkide saavutamiseks neid toetusi on võimalik kasutada? No see maht vesiviljeluse toetamiseks järgmisel perioodil on kokku 240 miljonit krooni. Siin selliseid mõtteid ja isegi juba algatusi Eestis ka on, mis on päris suuremastaapsed algatused ja väga huvitavad ja peaksid hakkama tuginema väga kaasaegsel tehnoloogial. Niisiis, vee korduvkasutusel põhinevad uued tehnoloogiad võimaldavad rajada kalakasvatusi kõikjale, kus leidub piisavat põhjavett. Märkimisväärset edu on saavutatud ka kalasöötade tootmisel. Nendes on oluliselt vähenenud nii-öelda prügikalast toodetud kalajahu kasutamine. Kalajahu asendatakse taimsete valkudega, näiteks soojaga. Vee korduvkasutusel põhinevad tehnoloogiad ja üha enam taimsel valgul põhinevad kalasöödad on andmas kalakasvatusele kui majandusharule täiesti uue mõõtme. Vesiviljelusest on saamas majandussektor, mida võib järjest rohkem võrrelda näiteks loomakasvatusega. Suuri muutusi elab üle ka Eesti rannakalandus. Rannakalandus Eestis on ühelt poolt niisugune kalamajanduslik tegevus, tal on teatud majanduslik tähendus ja tähtsus, aga tal on kindlasti ka kultuuriline tähendus inimestele, kes seal elavad, kes on elanud seal aastakümneid ja aastasadu. Nii et selles mõttes on ta niisugune majanduskultuuriline tegevus ja me väga loodame, et uus kalandusfondi periood annab selleks arenguks ka uued võimalused. Ja me oleme näinud ette sellel perioodil 400 miljonit Eesti krooni, mis siis läheks 6 Eestis oleva kalanduspiirkonna arendamiseks. Toetust vajavad nii püügivahendid, laevad, juurdepääsud ehk sadamad, kindlasti ka ühistegevus selles osas, mis puudutab kala esmast ümbertöötlemist, turustamist, selle sidumist turismiga, sellepärast, et rannakalur on ikkagi ka see, kes aastaringselt ainult kalapüügist ei pruugi ära elada, ta peab tegelema muude tegevustega seal juures, seda kala väärindama, tegelema turismiga, miks mitte ka osaliselt põllumajandusega seal kõrval, et kuidas neid võimalusi kokku siduda, et see rannakalur jääks sinna ja jääks tegelema ka kalandusega kõige muu kõrval. Oleme seadnud eesmärgiks tagada Eesti rannakalanduse jätkusuutlikkus ja kodumaiste kalaettevõtete konkurentsivõime. Eesti kalanduse arengukava lähiaastateks peab võimaldama, et Läänemere ja Eesti siseveekogude kalavarud säiliksid, et põlistes rannakülades sajanditega kujunenud traditsioonid kestaksid edasi ka 21. sajandil.
eelkõige siis koha ja haugi ja ahvenat ja ka kõige tähtsamad need siseturude kalade varu on küllaltki ütleme keskmisel või heal tasemel, ma mõtlen siin eelkõige latikat ja särge siis. Aga need kunagised Peipsi tunnusliigid nagu rääbis ja siig ja viimastel aastatel ka nüüd see tint natuke ära kadunud siin, nende kalade varu on nüüd muidugi natuke halvemas seisus ja siin on põhjuseks eelkõige need ebastabiilsed keskkonnatingimused viimastel aastakümnetel. Nende kalade sigimiseks eelkõige ja muidugi on siin teiselt poolt on ka röövkalade arvukus järvest tõusnud, seal on ka toidu konkurents ja see läbi kiskja ja saaklooma suhted seal taga. Kui akadeemik Bär oleks koos Europarlamendi saadikutega Peipsil teaduslikku püüki pealt vaadanud, oleks kunagine Peterburi Teaduste Akadeemia liige arvatavasti nähtuga enam-vähem rahule jäänud. Ahvena maime ei püüta siin juba ammugi. Eesti ja Venemaa valitsuste poolt kehtestatud püügikvootidest kinnipidamist jälgitakse mõlemal pool riigipiiri. Püünistesse sattunud alamõõdulised kalad loobitakse reeglina tagasi. Täna on probleemiks pigem see, et kutseliste kalurite tegevus Peipsi järvel on surutud ajaliselt väga kitsastesse raamidesse, mistõttu suurel osal aastast pole kutselistel kaluritel järvel midagi teha. Ent elu tahab elamist, peret toitmist, maksud maksmist ja laenud teenindamist kogu aasta vältel. Õnneks leidub Peipsi ääres ettevõtjaid, kes on võtnud suuri riske, kes on saanud Euroopa Liidust tõhusat finantstuge, kes on uuendanud laevastikku ja püstitanud siin kaasaegseid tootmishooneid. Üks niisugune mees on Fjodor Plešankov. Meiega osalesime selle Sapardi programmiga, me vaatasime näiteks plastikpaadid, mis meil olemas, kõik on ostetud Sapardi programmi abiga ja tänavu aasta me peame veel üks alus saama, et praegu ehitatakse. Raudlaevad ka vastavad, ühesõnaga kalastekaluri laevastik täielikult vastab euronõuetele. No need hooned, kus see töö praegu siin käib, on ka Euroopa Liidu rahadega tehtud? Jah, Euroopa Liidu abiga tehtud. Jah, see on tehtud 5 aastat tagasi, et sellele kala vastuvõtupunktile nüüd aktsepteeritud ja omistatud selle euronumber. Ta on veterinaaride järelevalve all, et praegu vist kõik on nagu peakski olema. Järgmiseks sammuks on kalalossimise kai pikendamine 40 meetri võrra ja laevade tankla väljaehitamine. 6 miljoni krooni suuruseks investeeringuks taotletakse raha Euroopa Liidu fondidest. Arvatavasti on Fjodor Plešankov Siis laseb tal pruuks kõhu. Vaat niimoodi. Näe, ongi imelihtne nagu värvitelevisioon. Tõmata. 3 sammust lükkad ära pealt, ilusti, täpselt. Ja see on operatsioon öö ja suurikud teised seiklused. Ras! Operatsioon latikas on praegu? Jaa. Peab jaanuga ka olema. On. Täpselt. Üks on tehtud, teine operatsioon kõige hullemad pea lõikamine. Aga kala veedakse, on pea, kaasa lõikam, kohe pea pooleks on ju. Siis ta on defekti. Kuule, Jaak, sul on veel luisku ei ole? Olemas. Siit, vaikselt. Lõs! Kes tunnevad põhjalikult kalade soolamise ja suitsetamise suuri ning väikeseid saladusi, kes ilusal suveõhtul mereäärse kiviaia najale nõjatavad ja merejutte pajatavad. Paremad pajad on kalurid ja noorem tütar hakkas ka kaluriks. Ta oli kauplusjuhataja siin ja lapsed läksid kooli ja seal õhtust hommikuni olema, seal ei saa olla, aga meil saad ikka teine päev kodus olla ja ikka nendega koos olla rohkem. Rannapüük on Eestis üks iidsemaid tegevusalasid. Noori mehi näed paatides suhteliselt harva. Ja kui näedki, siis just seal, kus kasutusel uued paadid ja kaasaegsed püügivahendid. Sellegi poolest pole kaluri elu mitte kunagi olnud meelakkumine. Ajal, mil tööturul on suur valikuvõimalus, lähevad paljud kalurihingega noored mehed merest kaugemale tasuvamat ja kergemat ametit õppima. Ruhnurannikule siiga püüdma tulevad nad võib-olla ainult puhkusel olles või nädalavahetuse sisustamiseks.
Muide, Ruhnu saare lähedal on Eesti parimad siiapüügikohad. Mitmesugused märgid näitavad, et pikemas perspektiivis muutub rannakalandus teatud mõttes jahinduse sarnaseks. Meie igapäevasel toidulaual kõrgelt hinnatud kala toodetakse üha enam kasvandustes. Kutseliste ja püügiõigust omavate kalurite arv lähematel aastatel tõenäoliselt väheneb veelgi. Ikka sagedamini hakkab rannakalur pakkuma mitmesuguseid teenuseid. Viib kalastada soovija merele või järvele, pakub kalade grillimise, suitsetamise ja ööbimise võimalusi. Esimesi samme samas suunas astutakse ka Peipsi kaldal ja meie maa teistes randades. Pole kahtlustki, et Eesti rannakalandus ja elu rannakülades oli, on ja jääb. Tänane ilm on kalapüügiks sobiv? Sobib ikka, soe ja... Aga võib-olla kala tahab külmemat? Kala tahab kõvad lained, siis kala tule rohkem. Laadal püsti pandud Eesti Kalaliidu telgikujundus annab aga teada, et kala teeb head. Kas kala on teie toidulaual niisugune sagedane toit? Tahaks, et oleks räim, ma mõtlen, aga vähe saab. Järgmine laadaline ütles, et ta sööb kala vähemalt kord nädalas. Aga missugust kala? Silku, siis lesta, ahvenat, kõike, mis pakutakse koha, mida parasjagu saada on, mida kalamehed toovad tõstama külje alt Pärnu lahest. Kas kala on teie toidulaual sagedane? On. Mitu korda nädalas? Ma arvan, et paar korda nädalas ikka sööme kala. Ja mis on kõige sagedamini? Kõik niisugused head õrgutavad kalad ikka. Odavat kala ei söö hästi. Niisiis värske räime ja soolasilgu kõrvale on eestlase toidulaual püsiva koha hõivanud ka kallimad kalad, lõhe ja forell. Koha ja ahvenafilee on aga Eesti tarbija jaoks liiga kallis. Arvatakse, et eestlane peaks sööma kala sagedamini. Asjatundjad kinnitavad, et rohke kala toiduks tarvitamine võimaldab vähendada riski haigestuda südame ja veresoonkonna tõbedesse. Kindlasti peitub terake tõtt ka Eesti Kalaliidu loosungis. Kala teeb ilusaks, tugevaks ja nutikaks. Rasedatele naised peavad sööma kala, et siis pidid ilusad lapsed tulema. Ja teine selline legend on see, et lõhes eralduvad igasugused vitamiinid ja need pidid lihtsalt siluma näonahka ja üleüldse nahka. Teine on ka nii, et kala pidi väga mõjusad on happed, mis mõjuvad väga hästi vaimsele tegevusele. Et meie nagu siuke üheks lõuganiks on, mis mul selja peale kirjutatud on, näete, ilusaks, targaks ja tugevaks. Eesti taasiseseisvumisele järgnenud aastatel on rannakalurid pidanud kohanema kiiresti muutunud oludele. Tundub, et tänaste kalavarude ja kaasaegsete püügivahendite juures on seesugune rannakalurite vägi võib-olla isegi liiga suur. Mõnedki kutselised kalurid pole kõrgendatud nõudmistele ja karmile konkurentsile vastu pidanud ning on teistele jahimaadele lahkunud. Pärnu ja Suudmes asuv aktsiaselts Japs on näide firmast, kus on suudetud ajaga sammu pidada ja on oldud tugevamad kõikvõimalikest raskustest. Mida kõike rannakalanduses arvestada ei tule. Kapriisne ilmastik, poliitilised tõmbetuuled, turusituatsiooni kiire muutumine, räimesõjad Eesti ja Läti vahel, püügikvoodid, iga-aastane püügiõiguse taotlemine. Aktsiaselts Japs on üks neid firmasid, kus ellujäämise kursus on edukalt läbi tehtud. Arvet Sooviku juhtimisel on kaasaegsele tasemele viidud nii kalade püük kui töötlemine, nii kalatoodete valmistamine kui nende turustamine. Kasutatakse moodsaid ja loodud sajandeid mitte ainult Eestis, vaid ka Soomes ja Rootsis rannarahva kõige igapäevasem leivakõrvane. Räimeroogasid pakutakse iga päev näiteks Stockholmi südalinnas asuva populaarse söögikoha arvukatele külastajatele. Värsket räime sõi omal ajal peamiselt rannarahvas. Sisemaal tuli leppida soolasilguga. Maarahvas, Eesti rahvas, ikka Lõuna-Eesti teab ka ikka mitte räime, vaid silku. Ikka soolasilk on see, mille peal Eesti inimene ja Eesti rahvas üles kasvas. Ja siin nii mõnedki kirjalikud allikad nii-öelda saksa kultuuris ja mujal meenutavad seda, et Eesti maameest võis ära tunda selle järgi, et ta 100 sammu kaugusele haises soolasilgu järgi.
Aegade jooksul on meie rannakaluritele ja kalakasvatajatele olnud kuldkala tähenduses erinevad kalade maailma tegelased. Pikka aega oli peamiseks püügi- ja söögikalaks, nagu juba öeldud, räim. 19. sajandi lõpul tekkis jõukamal rahval angerja söömise komme. Angerja püük ja müük andsid rannarahvale head sissetulekut. 4-5 sajandit tagasi olid aga Narva linna elanikele tõelisteks kuldkalakesteks tuuralised. Oleksime võinud niisuguseid kaadreid filmida ka 500 miljonit aastat tagasi. Väidetavalt ei ole tuuraliste välisilmes viimase 500 miljardi aasta jooksul õieti midagi muutunud. Need tuuralised, Siberi tuur, Vene tuur ja Bester, elavad Ida-Virumaal Narva lähedal. Sajandeid tagasi oli tuur Narva jões ja Peipsi järves väga tavaline kala. Tallinna turule viidi isegi 150 kilogrammi kaalunud kalamürakaid. Mais 1966 sattus Muhu saare lähedal püünisesse Atlandi tuur Maria, kelle pikkuseks mõõdeti 2,9 meetrit. Hiiglane kaalus 135 kilogrammi. Maria kaavikut säilitatakse Eesti Loodusmuuseumis. 15. sajandi algusest pärinevad teated ligikaudu sama suurte tuurakalade saatmisest Narvast Tallinna turule. Eesti erinevais paigus tehtud väljakaevamistel on aga leitud mitmesaja aasta vanuseid tuuraliste seljal paiknevaid rombiaid luuplaadikesi. Oli aeg, mil tuur kaunistas koguni Narva linna vappi. Venelased ütlevad selle kala kohta koguni Sarskoja rõõba, saari kala. Juba ammugi on tuur Eesti looduslikest veekogudest kadunud, kuid Eesti soojuselektrijaama jahutusveed sobivad suurepäraselt tuura kasvatamiseks sumpades. Auvere kalakasvatus asub Ida-Virumaal Vaivara vallas. Meil õnneks on selgunud, et veeressurss on siin täiesti piisav ja tänased 2 puurkaevu peaks meil kuni 5 liitrit sekundis vett andma, mis on täiesti piisav meie farmi toimimiseks. Tulevane kalafarm asub Tallinnast kiviviske kaugusel. Ettevõtjad on forellide kasvatamisega looduslikes veekogudes tegelenud juba ligemale 15 aastat. Sivar Irval ise alustas juba aastaid tagasi maailma ühe suurema kalasöötasid tootva firma Biomar toodangu maale toomisega. Seda kalasööta kasutab enamik Eesti forellikasvandusi. Biomari kliendiks on ka Priit Lulla. Maaülikoolis kalanduse erialal diplomi saanud noormees on Saaremaale rajanud kõikide aegade esimese vee korduvkasutusega forellikasvanduse Eestis. Siin selle katuse all ongi muutunud julged mõtted tegelikkuseks. Nendes voolukanalites liikuv vesi pärineb Saaremaa paesest pinnasest. Kalade eluks vajalik vesi läbib biofiltrid ja suunatakse nendesse kanalitesse tagasi. Nii ongi võimalik kasvatada kalu aastaringselt ja eemal looduslikest veekogudest. Kalakasvataja ei pea kartma isegi mitte karmide talveilmade saabumist. See kalakasvandus hakkas toimima alles 2006. aasta detsembris. Poole aastaga Tühermaale tekkinud kasvandusse toodi kalad Soomest. Esimesed tonnid toodangut veeti forellipüüki pakkuvatele turismifirmadele. Missugused on siis niisuguse otse põllu peale rajatud katusaluse kalakasvanduse kõige suuremad eelised? No kõige suuremaks eeliseks on see, et ma saan kala kasutada aastaringselt. Mul ei toimu talvist kalade talvitamisperioodi. Ja seetõttu on siis kala juurdekasv aastas suurem. Teiseks suureks eeliseks on ühtlane temperatuur, mis siis tagab kalale maksimaalse juurdekasvu. Et ei ole suvel kõrvetava päikesest tingitud kõrget veetemperatuuri ja talvel külmast tingitud jäistemperatuuri. Täna ongi Eestis probleem kalakasvatajal just sellega, et nad ei suuda oma toodanguga stabiilselt oma partnereid varustada. Kui seda ei suuda, siis mingitest lepingutest, suuremahulistest ei saa ju rääkida. Et see retsirkulatsioonisüsteem ongi see eelis ja mina näengi jagu seda võtitust Eesti jaoks selles süsteemis. Priit Lulla rajatud kalakasvanduses on vähemalt 75% veest korduvkasutatav. Tunduvalt vähem ohustavad katusealust kalakasvatust ka mitmesugused haigused.
Keskkonnasäästlikkus tuleneb sellestki, et väikestel pindadel ja suhteliselt vähese veekuluga on võimalik kasvatada suuri kalakoguseid. Niisugused farmid on laialt Noh, selline noorem kilone haug, temal kulub 5 kilo umbes. Kohal natuke vähem. 1 kilo forelli tootmiseks kulub umbes 1,8 kilo värsket kala, värsket väheväärtuslikku kala. Tõesti, see ilma kalajahuta ja õlita seni ei ole saadud. Kalasööda tootmine väga tormiliselt liigub selles suunas, et kala oleks vaja veel vähem kui 1,8 kilo. Et seda järjest rohkem asendatakse taimsete valkudega. Aga ometi, kui mõelda ressursi säästlikule kasutamisele, siis kahtlemata kasvatatud kala kulutab seda ressurssi ehk looduslikku kala. Kulutab mitu korda vähem. Arvutused näitavad, et kalakasvatuse efektiivsus on kõrge. Teaduse ja tehnoloogia areng arvatavasti tõstavad kalakasvatuse kasutegurit veelgi. Seetõttu võib arvata, et Eesti tuleviku kuldkaladeks on just need, kes kasvandustes elavad. Olgu nendeks siis forell või tuur, karp või koha, siig või ahvel. Nüüd aga filmi algul lubatud selgitus Eesti kõigi aegade esimese tõelise kuldkalakese kohta. Tegemist on trullinguga. Aga nüüd see on selline huvitav trullingu mutatsioon, mida maailmas seni on registreeritud või kirjeldatud ainult 2 korda. Ja see on väga huvitav leid. Ma olen selle 4 kalaga, mis me kunagi oma tiikidest saime, nii-öelda punane trulling või kuldkala. Et selle aretamisega olen nüüd tegelenud 10 aastat ja nüüd on meil 100 punast kala, punast trullingut ehk kuldkala. Ja ilmselt tuleks 2-3 põlvkonda veel neid kalu kasvatada, et lisada juurde võõrast verd tavalisest trullingust, et see kala oleks vastupidavam ja elujõulisem. Rääkides Eesti kuldkalakestest läbi aegade, püüdsime anda ettekujutuse Eesti rannakalanduse ja vesiviljeluse tänasest seisust ning lähituleviku suundumustest. Eesti Põllumajandusministeeriumi teised Eesti kalandust suunavad ametkonnad tunnetavad selgesti neil lasuvat vastutust. Elame meie planeedi kõige enam reostatud merekaldal. Oleme mitmekülgse, kuid kergesti haavatava elustikuga siseveekogude kasutajad. Selge on see, et ei saa olla niimoodi, et peale mind tulgu või veeuputus. Me oleme võib-olla pahased küll, et meil ei nagu jätku ja meil ei ole seda, aga kui on ikka pandud müügikeellud peale kalade pudemise ajal. Käekäiku on oluliselt mõjutanud turgude avanemine 1990. aastate algul. Eesti kalurite kuldkalakesteks muutusid koha ja ahven. Koha ja ahvena filee on seda tänase päevani, sest selle eest makstav hind Šveitsis, Itaalias, Saksamaal ja mujal on kodumaise turuga võrreldes tunduvalt kõrgem. Eestlase toidulauale jõuavad sagedamini forell ja lõhe, kalad, kelle käes oli kuldkalakese positsioon enne koha ja ahvena ajastu saabumist. Rahvarohketel laatadel on kõige lihtsam kindlaks teha, kuivõrd kalasööja rahvas me veel oleme. Kunagi tunti eestlast 100 sammu kauguselt soolasilgu lõhnast. Missugused hoiakud iseloomustavad meie toidulauda täna? Kalakonserve süüakse vähem, küll aga saab nendega edukalt sügisel Palamuse laadal kabet mängida. Laadal püsti pandud Eesti Kalaliidu telgikujundus annab aga teada, et kala teeb head. Kas kala on teie toidulaual niisugune sagedane toit? Tahaks, et oleks räim, ma mõtlen, aga vähe saab. Järgmine laadaline ütles, et ta sööb kala vähemalt kord nädalas. Aga missugust kala? Silku, siis lesta, ahvenat, kõike, mis pakutakse koha, mida parasjagu saada on, mida kalamehed toovad tõstama külje alt Pärnu lahest. Kas kala on teie toidulaual sagedane? On. Mitu korda nädalas? Ma arvan, et 2 korda nädalas ikka sööme kala.
ja mis on kõige sagedamini? Kõik niisugused head õrgutavad kalad ikka. Odavat kala ei söö hästi. Niisiis värske räime ja soolasilgu kõrvale on eestlase toidulaual püsiva koha hõivanud ka kallimad kalad, lõhe ja forell. Koha ja ahvenafilee on aga Eesti tarbija jaoks liiga kallis. Arvatakse, et eestlane peaks sööma kala sagedamini. Asjatundjad kinnitavad, et rohke kala toiduks tarvitamine võimaldab vähendada riski haigestuda südame ja veresoonkonna tõbedesse. Kindlasti peitub terake tõtt ka Eesti Kalaliidu loosungis. Kala teeb ilusaks, tugevaks ja nutikaks. Rasedatele naised peavad sööma kala ja siis pidid ilusad lapsed tulema. Ja teine selline legend on see, et lõhes eralduvad igasugused vitamiinid ja need pidid lihtsalt siluma näonahka ja üleüldse nahka. Teine on ka nii, et kala pidi väga mõjusad on happed, mis mõjuvad väga hästi vaimsele tegevusele. Et meie nagu siuke üheks sloganiks on, mis mul selja peale kirjutatud on, näete, ilusaks, targaks ja tugevaks. Kõige tähtsamad need siseturude kalade varu on küllaltki ütleme keskmisel või heal tasemel. Ma mõtlen siin eelkõige latikat ja särge siis. Ja. Aga need kunagised Peipsi tunnusliigid nagu rääbis ja siig ja viimasel aastatel ka nüüd see tint natuke ära kadunud siin. Nende kalade varu on nüüd muidugi natuke halvemas seisus ja siin on põhjuseks eelkõige need ebastabiilsed keskkonnatingimused viimastel aastakümnetel. Nende kalade sigimiseks eelkõige ja muidugi on siin teiselt poolt on ka röövkalade arvukus järvest tõusnud, seal on ka toidu konkurents ja see läbi kiskja ja saaklooma suhted seal taga. Kui akadeemik Bär oleks koos Europarlamendi saadikutega Peipsil teaduslikku püüki pealt vaadanud, oleks kunagine Peterburi Teaduste Akadeemia liige arvatavasti nähtuga enam-vähem rahule jäänud. Ahvena maime ei püüta siin juba ammugi. Eesti ja Venemaa valitsuste poolt kehtestatud püügikvootidest kinnipidamist jälgitakse mõlemal pool riigipiiri. Püünistesse sattunud alamõõdulised kalad loobitakse reeglina tagasi. Täna on probleemiks pigem see, et kutseliste kalurite tegevus Peipsi järvel on surutud ajaliselt väga kitsastesse raamidesse, mistõttu suurel osal aastast pole kutselistel kaluritel järvel midagi teha. Ent elu tahab elamist, peret toitmist, maksud maksmist ja laenud teenindamist kogu aasta vältel. Õnneks leidub Peipsi ääres ettevõtjaid, kes on võtnud suuri riske, kes on saanud Euroopa Liidust tõhusat finantstuge, kes on uuendanud laevastikku ja püstitanud siin kaasaegseid tootmishooneid. Üks niisugune mees on Fjodor Plešankov. Meiega osalesime selle Sapardi programmiga, me vaatasime näiteks plastikpaadid, mis meil olemas, kõik on ostetud Sapardi programmi abiga ja tänavu aasta me peame veel üks alus saama, et praegu ehitatakse. Raudlaevad ka vastavad, ühesõnaga kalastekaluri laevastik täielikult vastab euronõuetele. No need hooned, kus see töö praegu siin käib, on ka Euroopa Liidu rahadega tehtud? Jah, Euroopa Liidu abiga tehtud. Jah, see on tehtud 5 aastat tagasi, et sellele kala vastuvõtupunktile on nüüd aktsepteeritud ja omistatud selle euronumber. Ta on veterinaaride järelevalve all, et praegu kõik on nagu peakski olema. Järgmiseks sammuks on kalalossimise kai pikendamine 40 meetri võrra ja laevade tankla väljaehitamine. 6 miljoni krooni suuruseks investeeringuks taotletakse raha Euroopa Liidu fondidest. Arvatavasti on Fjodor Plešankov võtnud suuri riske ka seetõttu, et ta tunneb kohalikke olusid ja võimalusi põhjalikult. Mees on pärit perekonnast, kuhu ta täna. Kalakonserve süüakse vähem, küll aga saab nendega edukalt sügisel Palamuse laadal kabet mängida. Laadal püsti pandud Eesti Kalaliidu telgikujundus annab aga teada, et kala teeb head. Kas kala on teie toidulaual niisugune sagedane toit? Tahaks, et oleks räim, ma mõtlen, aga vähe saab. Järgmine laadaline ütles, et ta sööb kala vähemalt kord nädalas. Aga missugust kala? Silku, siis lesta, ahvenat, kõike, mis pakutakse koha, mida parasjagu saada on, mida kalamehed toovad tõstama külje alt Pärnu lahest. Kas kala on teie toidulaual sagedane? On. Mitu korda nädalas? Ma arvan, et paar korda nädalas ikka sööme kala.
ja mis on kõige sagedamini? Kõik niisugused head õrgutavad kalad ikka. Odavat kala ei söö hästi. Niisiis värske räime ja soolasilgu kõrvale on eestlase toidulaual püsiva koha hõivanud ka kallimad kalad, lõhe ja forell. Koha ja ahvenafilee on aga Eesti tarbija jaoks liiga kallis. Arvatakse, et eestlane peaks sööma kala sagedamini. Asjatundjad kinnitavad, et rohke kala toiduks tarvitamine võimaldab vähendada riski haigestuda südame ja veresoonkonna tõbedesse. Kindlasti peitub terake tõtt ka Eesti Kalaliidu loosungis. Kala teeb ilusaks, tugevaks ja nutikaks. Rasedatele naised peavad sööma kala, et siis pidid ilusad lapsed tulema. Ja teine selline legend on see, et lõhes eralduvad igasugused vitamiinid ja need pidid lihtsalt siluma näonahka ja üleüldse nahka. Teine on ka nii, et kala pidi väga mõjusad on happed, mis mõjuvad väga hästi vaimsele tegevusele. Et meie nagu siuke üheks sloganiks on, mis mul selja peale kirjutatud on, näete, ilusaks, targaks ja tugevaks. Eesti taasiseseisvumisele järgnenud aastatel on rannakalurid pidanud kohanema kiiresti muutunud oludele. Tundub, et tänaste kalavarude ja kaasaegsete püügivahendite juures on seesugune rannakalurite vägi võib-olla isegi liiga suur. Mõnedki kutselised kalurid pole kõrgendatud nõudmistele ja karmile konkurentsile vastu pidanud ning on teistele jahimaadele lahkunud. Pärnu ja Suudmes asuv aktsiaselts Japs on näide firmast, kus on suudetud ajaga sammu pidada ja on oldud tugevamad kõikvõimalikest raskustest. Mida kõike rannakalanduses arvestada ei tule. Kapriisne ilmastik, poliitilised tõmbetuuled, turusituatsiooni kiire muutumine, räimesõjad Eesti ja Läti vahel, püügikvoodid, iga-aastane püügiõiguse taotlemine. Aktsiaselts Japs on üks neid firmasid, kus ellujäämise kursus on edukalt läbi tehtud. Arvet Sooviku juhtimisel on kaasaegsele räimeroogasid pakutakse iga päev näiteks Stockholmi südalinnas asuva populaarse söögikoha arvukatele külastajatele. Värsket räime sõi omal ajal peamiselt rannarahvas. Sisemaal tuli leppida soolasilguga. Maarahvas, Eesti rahvas ikka Lõuna-Eesti teab ka ikka mitte räime, vaid silku. Ikka soolasilk on see, mille peal Eesti inimene ja Eesti rahvas üles kasvas. Ja siin nii mõnedki kirjalikud allikad nii-öelda saksa kultuuris ja mujal meenutavad seda, et Eesti maameest võis ära tunda selle järgi, et ta 100 sammu kaugusele haises soolasilgu järgi. Aegade jooksul on meie rannakaluritele ja kalakasvatajatele olnud kuldkala tähenduses erinevad kalade maailma tegelased. Pikka aega oli peamiseks püügi- ja söögikalaks, nagu juba öeldud, räim. 19. sajandi lõpul tekkis jõukamal rahval angerja söömise komme. Angerja püük ja müük andsid rannarahvale head sissetulekut. 4-5 sajandit tagasi olid aga Narva linna elanikele tõelisteks kuldkalakesteks tuuralised. Oleksime võinud niisuguseid kaadreid filmida ka 500 miljonit aastat tagasi. Väidetavalt ei ole tuuraliste välisilmes viimase 500 miljardi aasta jooksul õieti midagi muutunud. Need tuuralised, Siberi tuur, Vene tuur ja Bester, elavad Ida-Virumaal Narva lähedal. Sajandeid tagasi oli tuur Narva jões ja Peipsi järves väga tavaline kala. Tallinna turule viidi isegi 150 kilogrammi kaalunud kalamürakaid. Mais 1966 sattus Muhu saare lähedal püünisesse Atlandi tuur Maria, kelle pikkuseks mõõdeti 2,9 meetrit. Hiiglane kaalus 135 kilogrammi. Maria kaavikut säilitatakse Eesti Loodusmuuseumis. 15. sajandi algusest pärinevad teated ligikaudu sama suurte tuurakalade saatmisest Narvast Tallinna turule. Eesti erinevais paigus tehtud väljakaevamistel on aga leitud mitmesaja aasta vanuseid tuuraliste seljal paiknevaid rombiaid luuplaadikesi. Oli aeg, mil tuur kaunistas koguni Narva linna vappi. Venelased ütlevad selle kala kohta koguni Tsarskoja rõõba, tsaari kala. Juba ammugi on tuur Eesti looduslikest veekogudest kadunud, kuid Eesti soojuselektrijaama jahutusveed sobivad suurepäraselt
tuura kasvatamiseks sumpades. Auvere kalakasvatus asub Ida-Virumaal, Vaivara vallas, Eesti soojuselektrijaama jahutuskanalitel. Aastal 2007 ujus sump kogustes ja kokkulepitud hinnaga. Elame mitmes mõttes pöördelisel ajal. Hoolimata kõikvõimalikest kaitsemeetmetest vähenevad maailma kalavarud siiski järjekindlalt. Üha enam nähakse väljapääsu vesiviljeluse arendamises. Vee korduvkasutusel põhinevad uued tehnoloogiad võimaldavad rajada kalakasvatusi kõikjale, kus leidub piisavalt põhjavett. Vesiviljeluse võimaluste avardumine ja kalakasvanduste toodangu suurenemine vähendab oluliselt survet nii maailmamerele tervikuna kui ka Läänemerele. Ja üldse ma arvan, et kalakasvatus pikemas perspektiivis on väga perspektiivikas nii Eestis kui väljaspool Eestit ja kui natukene nüüd utoopilises laadis filosofeerida, siis kunagi ju ka inimene nii-öelda liha otsis metsast noole ja püssiga ehk jahtimine oli peamine võimalus, kuidas liha lauale saadi. Tänaseks see ju peamine võimalus ei ole, tänaseks on see hobi jahil käimine ja põhiline liha tuleb nii-öelda loomakasvatusest. Sama võib juhtuda pikas perspektiivis kalandusega, et kui me räägime, et täna põhiliselt kala tuleb lauale kalapüügist, siis kaugemas tulevikus võib see proportsioon muutuda ja põhiline kala inimese lauale võib tulla just nimelt kalakasvatusest, vesiviljelusest, mitte enam kalapüügist. Et kindlasti kaugem tulevik selles suunas liigub. No rääkides vesiviljelusest, me täna Eestis ringi sõites näeme üsna palju niisuguseid majandeid või kalafarme, kus käib vähemalt kõrvaltvaataja poolt vaadatuna üsna vilgas tegevus. Kuidas võiks hinnata tänast seisu Eesti vesiviljeluses? Eesti vesiviljeluses või kalakasvatuses on päris palju neid ettevõtjaid, kes kalakasvatusega tegelevad, aga need ettevõtmised on suhteliselt väikese mastaabilised. Tähendab, et mahud on väikesed ja nende efektiivsus ei ole suur ja tulenevalt väikestest mahtudest ei suudeta ka stabiilset varustuskindlust luua siis kas kaubandusvõrgule või... Ja siis nad käisid laadogas võrkudega püüdmas, aeropaadidega, et see on jube töö. Kui nad ikka seletasid ja rääkisid seda rendamistee, siis tõesti niimoodi, et võiks pisarad välja tulla seal tõesti nii. Aga elasid. Eesti kalanduse strateegia aastateks 2007–2013 üheks oluliseks eesmärgiks ongi traditsioonilise rannakalanduse konkurentsivõime tagamine. Rannakalanduse käekäiku on oluliselt mõjutanud turgude avanemine 1990. aastate algul. Eesti kalurite kuldkalakesteks muutusid koha ja ahven. Koha ja ahvena filee on seda tänase päevani, sest selle eest makstav hind Šveitsis, Itaalias, Saksamaal ja mujal on kodumaise turuga võrreldes tunduvalt kõrgem. Eestlase toidulauale jõuavad sagedamini forell ja lõhe, kalad, kelle käes oli kuldkalakese positsioon enne koha ja ahvena ajastu saabumist. Rahvarohketel laatadel on kõige lihtsam kindlaks teha, kuivõrd kalasööja rahvas me veel oleme. Kunagi tunti eestlast 100 sammu kauguselt soolasilgu lõhnast. Missugused hoiakud iseloomustavad meie toidulauda täna? Kalakonserve süüakse vähem, küll aga saab nendega edukalt sügisel Palamuse laadal kabet mängida. Laadal püsti pandud Eesti Kalaliidu telgikujundus annab aga teada, et kala teeb head. Kas kala on teie toidulaual niisugune sagedane toit?
tahaks, et oleks räim, ma mõtlen, aga vähe saab. Järgmine laadaline ütles, et ta sööb kala vähemalt kord nädalas. Aga missugust kala? Silku, siis lesta, ahvenat, kõike, mis pakutakse koha, mida parasjagu saada on, mida kalamehed toovad tõstama külje alt Pärnu lahest. Kas kala on teie toidulaual sagedane? On. Mitu korda nädalas? Ma arvan, et paar korda nädalas ikka sööme kala. Ja mis on kõige sagedamini? Kõik niisugused head õrgutavad kalad ikka. Odavat kala ei söö hästi. Niisiis värske räime ja soolasilgu kõrvale on eestlase toidulaual püsiva koha hõivanud ka kallimad kalad, lõhe ja forell. Koha ja ahvenafilee on aga Eesti tarbija jaoks liiga kallis. Arvatakse, et eestlane peaks sööma kala sagedamini. Asjatundjad kinnitavad, et rohke kala toiduks tarvitamine võimaldab vähendada riski haigestuda südame ja veresoonkonna tõbedesse. Kindlasti peitub terake tõtt ka Eesti Kalaliidu loosungis. Kala teeb ilusaks, tugevaks ja nutikaks. Rasedatele naised peavad sööma kala, et siis pidid ilusad lapsed.